Mota. Yeah. Ah, you see? Teatro.
No nüüd sa pead emme ka. Emme aitas sind, nüüd sa pead sina aitama. Ei, emme laab ise. Mina siin pidin aitama, mina panen kallimalt kaetu. No mine aita nüüd. Aga see pead siis emmele ka kallimnema tegema, siis emme jaga, siis emme julgeb ka lugeda. Tõned appi, jah. Mina ei ole üksi loe. Üksi loe? Meil ei ole ju jõulu vana oma perega kõike sina, mida sa nüüd äpened? Oh, sindki. Sina võib ise laulma. Aga sina laula ka. Sina otsad, aga mina ütlesin sind nii palju, sina minu jäänud. Sel on enne ka kaasa, eks? Tule aita lugeda. Mina aitan, jää. Ma ei oska. Jää. No ja siit võtta. Istus metsas, kännu otsas. Kauad sa istus? Kepp oli käes ja piip oli suus. Kutsus lapsi lugema. Kes ei mõistnud lugeda, see sai tukest sugeda. Kes aga mõistis aru sai, sellele ta tegi piika, piika pai. Võtna. Ma võtan. No, aitäh. Muidugi ma võtan. Aitäh. See on nii loe, mis jääb nimi peale. Ai, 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 ai. Kellele? No loe, mis sa? Mina ei tea, mis sa teed. No vaata, loe, kellele sa on. Oot, see on õh, täht seal vahepeal. Laps ei tea. Efe. Efe. A. Ai. Ai. Mis see kokku tuli? Efe Marko. Kuule, ta ei lähe kuskile tee seal tagant uks kõesti loo. Sõukõrdis toob. Tõsi? Jah. Jah, Efe või. Efe või. Mina auto. Oli selle peab issi peab just lahti tegema. See on kaas. Ütle kukku. Kerti.